underline. Omong dikit tapi nyelekit. Bersama Om Bob. Temukan di channel YouTube Om Bob Indonesia. Om Bob, Garuda Indonesia disebut-sebut menjual tiket penerbangan melampaui tarif batas atas sebesar 21 juta. Hal itu membuat geger publik. Bagaimana Om Bob menggarisbawahi masalah ini? Ya, memang kemarin di koran itu sempat geger ya. Sepertinya harga yang kemarin diributkan itu adalah jurusan Bandung ke Medan ya, kalau nggak salah ya. Ya, itu memang harga 21 juta itu ya kalau memang penerbangan Bandung ke Medan ya itu sangat luar biasa. Kalau naik helikopter Jakarta-Bandung atau Bandung-Jakarta itu 15 juta ya. Itu satu helikopter isinya 8 orang ya, charter. Nah ini kalau 21 juta ya memang agak kebangetan gitu kan. Cuman jangan salah, kita nggak ngerti nih yang nulis yang salah atau wartawan kita itu kurang teliti, juga redaksinya koran itu juga kurang teliti. Memang berita ini menjadi viral dan menjadi hot news. Mudah-mudahan ini konsep dari media cetak itu bahwa bad news is good news itu tidak berlaku. Bandung Medan harga tiket pesawat 21 juta itu kan bad news. Lah ini dianggap good news. Jadi diekspos ya sehingga pada geger semua. Departemen Perhubungan juga geger. Loh katanya sudah ada batas harga atas supaya tidak kemahalan. Ini kok Bandung Jakarta tuh bisa 21 juta. Jebulnya itu adalah cari tiket lewat aplikasi. Aplikasi itu kan komputer. Betul. Komputer itu kan pinter. Jadi pada tanggal calon penumpang tuh mau cari tiket itu Bandung Medan itu sudah tidak ada yang langsung. Lah karena komputer itu pinter, sama komputernya itu diaturkan. Bandung Medan langsung sudah tidak ada. Tapi ini orang kan pengen ke Medan pada tanggal itu. Mestinya ada acara yang luar biasa. Mungkin kalau tidak hadir itu kerugiannya 50 juta. Jadi ongkos 21 masih bisa ya. Jadi ternyata itu bisa diputer-puter karena memang keinginannya pada tanggal itu bisa sampai nang Medan dan jurusan langsung itu sudah tidak ada. Maka komputer ini mencari alternatif jalan. Kemungkinan Bandung Jakarta lebih dahulu. Ya setelah itu baru Jakarta Medan. Itu kan satu kali stop. Betul. Oh dilalah, yang Bandung Jakarta juga habis. Adanya Bandung Jogja. Oke, berarti akan diaturkan Bandung Jogja. Setelah Jogja Jakartanya juga nggak ada. Adanya Jogja Kuala Lumpur. Ya, misalnya seperti itu. Terus Kuala Lumpur baru ke Medan, misalnya seperti itu. Atau nggak ada juga Jogja Kuala Lumpurnya nggak ada. Adanya Jogja Singapura. Tapi Singapura Kuala Lumpurnya ada. Jadi dari Bandung, Jakarta, Jogja, Singapura, Kuala Lumpur. Kuala Lumpur mau ke Medan tidak ada yang langsung ya karena sudah penuh. Oh, kok ada lagi yang dari Kuala Lumpur ke Padang. Ternyata Padang Medannya itu ada ya 1 jam penerbangan misalnya seperti itu ya. Jadi karena orang itu sangat very important person, dianggap sama komputernya ini manusia yang sangat penting. Dia mau tidak mau hari itu harus sampai Medan dari Bandung, maka disusunkanlah perjalanan seperti itu. Mungkin saja perjalanannya bisa 12 atau 15 jam. Tapi kan sampai di Medan. Nah itu biayanya kalau dihitung-hitung di jumlah-jumlah tuh 21 juta. Ya wajar saja. Ya jadi sebetulnya masalah ini tuh bukan masalah. Tetapi ini kenapa kok dibesar-besarkan, ada maksud apa? Yang besar-besarkan ini termasuk yang nulis di koran atau di medsos itu sebetulnya ya otaknya kurang encer. Jadi maka masyarakat jangan mudah terkecoh ya. Jadi berita kayak gini itu tidak masuk akal. Ya jadi harus mulai dilatih
masyarakat supaya pikirannya itu jernih. Ya. Jangan melihat terakhirnya itu 21 juta. Wah gila, ini berarti perusahaan penerbangan kita tuh nggak beres. Nah, nggak boleh begitu. Ternyata seperti itu kok. Dan itu banyak terjadi ya. Kemarin ada tokoh kita itu juga begitu. Lebaran mau pulang Indonesia. Dia dari Amerika. Ya. Mau pulang ke Indonesia, pesawatnya penuh semua. Maka dia diputar-putar dulu. Dari Amerika terbang dulu sampai Hong Kong. Nah, dari Hong Kong yang ke Indonesia muter lagi ke Nepal. Dari Nepal muter lagi ke Kamboja. Dari Kamboja muter lagi ke Filipina. Dari Filipina muter lagi sampai ke Hanoi, Vietnam, ya. Dari putar-putar baru bisa darat di Surabaya. Lah ini kan wajar, ya. Jadi sebetulnya masalah ini jangan dibesar-besarin, ya. Masyarakat juga nggak usah panik, ya. Inilah cermin dari masyarakat kita. Kebetulan yang nulis itu juga nekat, ya. Jadi semua jadi bingung, ya, sampai Departemen Perhubungan itu membentuk tim khusus sepertinya, ya. Wah, ini kan jadi nggak karuan, ya. Wah. Oh, jadi begitu ya Om Bob. Jelas deh sekarang. Terima kasih Om Bob untuk waktunya. Sampai ketemu lagi di waktu yang akan datang. Untuk kritik dan kasus yang perlu dikomentari Om Bob, silahkan kirimkan email Anda ke ombobindonesia@hotmail.com. ombobindonesia@hotmail.com. Underline. Omong dikit tapi nyelekit. Bersama Om Bob.